Palarong Pambansa 2025 Update. Magandang morning, Idol Lawrence. Please come in. Yes, Idol Bernard, good morning. Maragsakan ti grupo dagiti nurses ken caregivers dito Ilocos Norte. Kang runana iti private duty nurse sa Rescue Ninja Team Ilocos nga dadauluan ni Nurse Mary Ann Mamaklaya nga magijayjaya da iti libre at check-up kadagiti amin a delegado iti Palarong Pambansa 2025. Basar ken ni Nurse Mary Ann Mamaklaya ti private duty nurse sa Rescue Ninja Team Ilocos ket imuna nagturong da ijay dingras Ilocos Norte ano sa dinno ket nangipayda iti napinta sa serbisyo medikal. Ditoy anang ipayda iti libre BP wano blood pressure monitoring ag-agas Canada dumapay mangnamnama dagiti delegado iti Palarong Pambansang enton madamdama ket agturong iti grupo ti private duty nurse Rescue Ninja Team Ilocos sa AJ Northwestern University para iti libre pay at tulong medikal kadagiti delegado. Damag na adaw manipod iti dingra Ilocos Norte. Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aramen.